distinge invite, mo kamarad Dokter Khodabagash, mo koleg kamarad Seerucksingh, e tou bann kamarad isi prezan. Mersi pou zot prezans. Bon aniverser AMP! 4 an, bann kamarad inn dir li avan mwa, 4 an, enn gro travay nou'nn abat. E gras a zot isi ki prezan, ki donn nou kouraz, lafors pou nou kontign fer sa travay la. Mersi tou bann kamarad isi prezan e bravo. Nou pe selebre sa katriem laniverser la a enn moman kot nou pei, apartir demin mem, nou pe rant dan enn long kanpagn elektoral. Kifer mo dir zot sa? Parski demin, nou pou ena prezantasion di bidze. E nou tou kone, Lil Moris kone, ki dime pou ena enn bidze kouyoner, enn bidze gato koko, enn bidze elektoralis, kouma nou dir. E lepep pe vey de tre pre ki sa gouvernman la pou amene kom propozision pou fer labous dou. Me se enn gouvernman ki an fin de so manda. E li inportan, e taler mo pou vinn lor la. Kan nou som a lafin d'enn manda, se pa bann propozision ki interes nou. Se pa ki li pou propoze ki interes nou. Me so bilan 5 an avan ki nou al dan prosenn eleksion, 5 an dan pouvwar, la finn ariv ler pou rann kont, kamarad. Seki ou pou vinn rakonte la, ou pou rakont pou lot kou. Nou, nou pou ziz ou lor seki ou'nn fer, parski li pa parey kouma 2014, kamarad. 2014, MSM ti dan lopozision. Ti vinn fer bann propozision. E zordi, li dan pouvwar, li an fin so manda, e la, nou bizin ziz li lor so bilan, bann kamarad. Seki ve dir osi ki nou pou vey zot, ki zot pe fer pou eleksion parsiel, bann kamarad. O pli tar le 18, setadir an plin, kan nou pou dan deba bidzeter, pou bizin tir rit pou eleksion la, pou eleksion parsiel dan nimero 7. Ki zot pou fer apre, enn lot zafer, me rit la pou bizin sorti o pli tar le 18 zin. Donk, an plin deba bidzeter, pou bizin tir rit, e kan tir rit, se kanpagn, se bizin rod kandida, pou bizin sakenn prepar li, oka ou vinn avek enn eleksion parsiel. Donk, pei otomatikman, an plin bidze, nou pou rant dan enn kanpagn elektoral. E nou res zis 9 zour divan nou, bann kamarad. Nou pe fer nou laniverser lavey, donk, demaraz d'enn kanpagn elektoral. Dernie eleksion zeneral, Lalians Lepep ti gagne, me li ti gagne lor baz boukou promes e ki zot pa'nn respekte. Antretan, antrot, osi zot ti dir zot pa pou fer metro leze. E samem ki vinn zot priorite. Zot ti dir delo 24/7 pou gagne dan 2 mwa. 5 an apre pou arive, pa ankor trouv delo 24/7. Zot ti dir pou ena deziem mirak ekonomik ki Bolom Jugnauth avek Lutchmeenaraidoo pou amenn deziem mirak ekonomik. Pa finn ena, Bolom la nepli Premie Minis, Lutchmeenaraidoo pa la, Deziem mirak ekonomik pa finn ena. Donk, tou zot bann promes esansiel, mo pe aret mwa lor sa trwa la, me ena boukou, nou pou gagn letan retourn lor la dan lakanpagn. Me mo donn ou de trwa lexanp bann promes ki zot inn fer e ki zot pa'nn tini. Me de lot kote, bann dimoun ki pe atann drin, ki pe atann bann striktir de kanalizasion, kot zot lakaz pe inonde, bann kamarad inn dir li avan mwa, sa bann dimoun la pa'nn gagn letan get zot problem, e manda la pe termine. Donk, blef lor blef de sa gouvernman la, e zordi, lepep ena drwa poz lakestion, apre sa 5 an la, abe kot tou sa promes ki ou ti dir nou avan eleksion la? Nou finn gagne mirak. Nou'nn gagn mirak lor det pou zot. Zordi, det finn ariv preske 325 miliar, si se pa plis. Nou a gagn bann dernie sif dan lezour ki pe vini. E finn ena enn long lalis demision. Minis, lot minis, mwa limem, mo pa pran dan detay, nou a retourn lor la. E bann depite, minis, toutlong sa 4 an la, nou trouv zot inn desid protez zot fami, protez zot bann, protez zot bann dimoun. Me tousala, nou pou gagn lokazion revinn lor enn par enn, ka par ka, minis par minis, depite par depite. Kan ariv ler pou fer kanpagn, nou pou bizin rant dan zot trip enn par enn. E zot kone ki lalis la long, me li pou enn long kanpagn. Kouma mo'nn dir, nous sommes à l'heure du bilan, pas à l'heure des propositions de sa gouvernman. Zordi, nou pe gagn par milie bann zenn ki pe gagn kriz epileptik parski zot pe pran ladrog sintetik. Finn ena milie malad, finn ena ki mor, e li tris nou konstate ki bann dimoun ki pros ar gouvernman, zot inplike dan inportasion ladrog dir. E zot kone kisannla mo pe dir, de non ki la zordi, bann dimoun ki zordi lor ban dakize. Ena pa kone ki manier inn gagn kosion li. Me tousala nou pe get de tre pre. Sa ki karakteriz zordi sa gouvernman la. Donk, nou, nou finn fer bann propozision, bann kamarad inn dir li avan mwa, lor nesesite d'enn nouvo regar lor kanabis. Preske tou bann pei, bann kamarad, preske tou bann pei, la dernie nou tande Langleter, pe revwar zot pozision par rapor a kanabis. Nou'nn deza explik sa dan bann kongre, dan bann forum avan, mo pa vinn an detay. Me kifer nou, Moris, nou pe les nou bann zenn mor par milie? Zame finn ena enn bilan osi negatif, hein, lor ladrog. E la, malerezman, sa gouvernman la, sanse li pe fer enn konba kont ladrog, me lakangrenn la trouv alinteryer kot zot mem. E nou pa pou kapav, nou, bann patriot, res trankil e fer krwar lapopilasion ki ena enn sinserite dan zot konba. Fos, bann kamarad. Le Premie Minis, limem Minis Finans. Donk, tou nou bann malez sosial, tou nou bann malez ekonomik ki nou pe viv zordi, se li ki ena enn gran responsabilite lor tou seki pe arive. E nou bizin ena sa an tet, bann kamarad, dan nou bann analiz ki nou pe fer. Enn kote, nou get ki pe arive kote Diego Garcia. Eski li posib? Eski ou konpran le rasionel, lalozik, ki manier enn kote nou pe lager pou nou regagn nou Diego Garcia? Nou tou dakor. Me ki manier lot kote, deryer ledo lepep, ape donn Agalega Finn ena bann lakor ki'nn signe e ki pa pe rann piblik. Ki ena dan sa lakor la? Kan ou vot enn parti politik, tousa, li al reprezant ou dan parlman. Kan li pran desizion, se lor ou non. Ou pa kapav pran desizion lor mo non, se mwa ou pa kone. Ou pa kapav dir mwa ki ena dan seki nou signe. Donk, nou bizin kapav konpran kifer zordi ena enn rekolonizasion, pardon, parski enn kote nou pe lager pou repran, lot kote nou pe done avek bann kondision ki bann Morisien pa kone. E finn fini debarke, lekip laba pe travay. Kisannla ki pou kontrol laeropor laba? Kisannla ki pou kontrol lepor laba? Eski bann Morisien pou gagn drwa rant lor teritwar Agalega ki nou teritwar morisien? Ena bann kestion ki res san repons, parski ziska zordi, nou pa'nn gagn bann linformasion ki lepep pe atann. Pa kapav ena sekre lor ledo lepep. E nou pa dakor ki okenn fors etranzer vinn dikte lapolitik isi dan nou pei, vinn dir nou ki pou fer, ki li swa o nivo ekonomik, ki li swa o nivo zeopolitik. Nou denons sa sitiasion la antan ki enn demokrat. Nou pa kapav aksepte enn tel sitiasion. Kote lepep, bann kamarad, lekar ant bann ris ek bann pov finn ogmante ankor davantaz. Landetman pe touy nou pei. Letourism, lexportasion, sekter kanier, tousala an sit. Se enn sekter lekonomi ki malad. E nou kone ki pandan 4 an sa gouvernman la, inn pas so letan plis fer enn lexersis kontab ki enn exersis ekonomik. Se enn tablo bien sonb ki rezilta d'enn politik de Lalians Lepep, ki nou kapav kalifie d'enn mank total de konpetans, kot ladiskriminasion inn prime, lakoripsion, le nepotism inn vinn le sinbol de Lalians Lepep. Personn nepli soke de zot bann exe. Donk, sa gouvernman la, zordi, li sinboliz tou sa bann zonn negatif la. E pa zis gouvernman, e osi so bann lantouraz ki otour li. Initil vinn dir nou ki prosenn leleksion li pou sanz kandida. Ou sanz kandida ou pa sanz kandida, le kiltir du MSM pou res parey. Lakiltir d'enn money politics, kiltir de businessmen e businesswomen du MSM pa pou sanze, parski se koumsa ki zot fer e ki toultan zot inn fer politik. Nou pei zordi, nou bizin enn lekip konpoze de fam e de zom patriot ayant le dezir de travay pou so pei, ena lakonpetans pou servir e non pa pou servir swamem. A tou nivo zordi, nou bizin enn riptir. Seki nou bizin, se enn lekip pou amenn bann nouvo sekter lekonomi emerze. Nou pa kapav fer lepep pey le konsekans de landetman. Nou bizin enn lekip for, enn lekip soude, enn lekip determine e kapab. E nou bizin kapav ena sa bann dimoun la osin d'enn lekip. Nou'nn deza, nou, idantifie boukou kreno pou ki nou lit, antrot, kont gaspiyaz de fon piblik ki pe kontigne perdire dan sa pei la. An 4 an dexistans, bann kamarad, nou finn fer boukou propozision. Nou amenn bann nouvo lide. E nou ti a kontan, mwa, zordi, profit lokazion pou dir enn gran mersi a tout un chacun dan le mouvman patriotik. Enn vintenn de kad dan nou parti pe travay san relas. Sa bann kamarad la kontribie enormeman dan nou sistem kolezial, kot nou kamarad Alan Ganoo e le prezidan, e avek li enn lekip ki pe travay. Nou dir enn ti mo rapidman pou bann kamarad peser, parski zot kone, se enn de nou bann konba, e kamarad Alan, dernieman, nou vinn avek enn PQ dan Lasanble Nasional, an se ki sazi di bad weather allowance. Nou pe dimann enn lalignman di bad weather allowance lor le saler minimal. Nou pe dimann pou bann ki pa pe kapav pey det lor zot bato, parski zot travay detanzantan, e ki sa fer ki zot pa kapav trouv le mwayin, me se bann dimoun inportan, bann akter inportan dan lekonomi nou pei, ki pe donn pwason, enn nouritir esansiel a tout lapopilasion. E si nou pa ankadre zot, nou pa donn zot le mwayin, nou pa soutenir zot, e krwar mwa, biento boukou pou kit sa profesion la, e nou pou gagn gro difikilte pli divan pou lepei o nivo alimantasion. Enn ti mo pou bann kamarad artis. Zordi nou bann kamarad artis isi ar nou lor lasenn. Mo kone ki gouvernman inn fayir total an term de so politik kiltirel, an term de so politik pou bann artis. Lindistri mizikal dan Moris preske inexistan. Sakenn pe fer kouma li anvi, manier ki li kapav. Bann kamarad dan prive, bann artis, ape rame pou zot kapav gard zot lamizik o nivo internasional. Me le gouvernman, li, pa pe fer bann infrastriktir. Zordi pe bizin fer konser lor terin foutbol. Bann district council, minisipalite pa le donn terin. Donk, gouvernman ena enn devwar ankadre bann artis, fer zot bann promosion, donn zot bann vizibilite internasional. Ena enn gran sans ki nou lindistri mizikal perse e amenn bann reveni ki bizin dan nou pei. Nou finn negliz tousala. E o nivo spor, malerezman, pa finn ena gran soz. Ni bann ankadreman, ni bann nouvo formasion, ni nouvo bann formater, ni bann infrastriktir ki bizin pou kapav ankouraz bann zenn. Le mouvman patriotik, atraver nou biro nasional, nou konsey nasional, nou bann komite rezional, nou invit zot tou pou nou kontigne reflesi ansam, pou nou kapav debous lor bann propozision kler, net, pou ki nou prosin manifes elektoral kot nou pou ete kontenir tou sa bann eleman la, pou ki nou pei kapav fer enn pa an avan. Les mo dir isi osi enn gran mersi a tou bann kamarad ki pe donn mwa enn mari koudme dan nimero 1. Eski zot la mem, bann kamarad nimero 1 la? Du fond du cœur, mo anvi dir zot enn gro mersi, parski vremem zot pe donn mwa enn koudme formidab e mo ti a tenir a transmet sa zordi lor sa mikro la, a lokazion sa katriem aniverser la. Ena boukou semin nou fer ansam, finn ena enpe dekourazman, nou repran kouraz, e zordi, le MP, avek nou tou ansam, nou pli for ki nou ti ete o depar, kan nou ti pran depar isi mem, 4 an de sela. Donk, mersi a zot tou. Mersi a tou bann dimoun ki dan nou bann striktir ki kontribie pou fer nou tou enn sikse. Mersi a nou bann siporter. Bon aniverser MP. Viv le mouvman patriotik e viv Lil Moris.